Nyob zoo na yom, nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv na, tsoom nkauj cov muam tag nrho sawv daws na. Xws li tam sim no kuv los hais ib txog zaj tshoob rau peb tau kawm tau ua kev paub yom. Ua ntej hais los thov zam txim rau ntawm cov uas thib uas nws paub thiab na yom, txawm tias hais tau li cas los thov sawv daws zam lub txim pub thiab na. Ib suab tsis zoo thiab na. Txoj zaj tshoob no ces yog txoj zaj tshoob uas txais txiv pwj nyuj ib yam li thaum uas ob tug txwj kab kav xwm tus kav xwm na yom, nws cev tus txiv pwj nyuj los rau ob tug hais kiag tias txiv lwm meej thiab tuam meej na yom. Tuam meej thiab lwm meej ntawd ces koj hais li no na, thaum koj txais tau ces koj ib nyuag txaus yim rau uas tus kav xwm ntawd tias, peb sawv ib nyuag pliag rau sab no ces koj nyuag txaus yim rau ces nws sawv ces koj hais no na, ha zoo li kuv, zoo li kuv, zoo li ob xyoo los nram ntej ua kuv niam kuv txiv nws tub tsis tau los los mus tiav hluas, nws txiv pw nyuaj yuav pw li ko lawm nws qab los mus phav npua, zoo li ob xyoo los nram ntej ub mog nws tub tsis tau los los mus tiav txhum yuav, nws txiv pw nyuaj yuav pw li nko lawm nws qab los mus phav pum yuav, zoo li xyoo li no nws tub hlob los mus tiav txhum yuav, nws txiv pw nyuaj ntshe yuav dim li plho lawm nws qab los mus phav pum yuav, zoo li xyoo li no nws tub hlob los mus tiav hluas, ntshe nws txiv pw nyuj yuav dim li plho lawm nws qab los mus phav npua yuav, zoo li cas ntshe os kuv niam kuv txiv nws txiv pw nyuj yuav pw li nko lawm nws qab vam los mus tsev nqeeb nws li os. Tshov nyob tus cwm nyiag kuv cwm kuv nplawm li sib lawm txiv pw nyuj ua lawm lag yau wb ntes lawm tes sib ntsib txiv pw nyuj no lub tshis no luag no lub luag txob los mus lawm tau ntej os. Txiv pw nyuj tsuas yuav mus sawv tau lawm kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tod ua nws ntxhais ntxhiab los nqus mog mis los ciam tau lawm kuv niam kuv txiv Hmoob puv tod no nws ib leeg los mus zoo seb ne zoo li cas ntshe os. Txiv pw nyuj yuav pw li nko lawm kuv niam kuv txiv nws qab vam los mus tsev vuag kuv niam kuv txiv nws li os. Sov tau nyob tus cwm nyiag kuv cwm kuv nplawm li sib lawm txiv pw nyuj ua nyob lag yau lawm wb ntes lawm tes sib ntsuab txiv pw nyuj txog no lub tshis no luag no lub luag txob los mus lawm tau ntag txiv pw nyuj tsuas yuav mus sawv tau lawm kuv niam kuv txiv Hmoob puv tod ua Nws ntxhais ntxhiab los nqus mov mias los ciam tau lawm kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tom no. Nws ib tug los mus zoo nyab na, zoo li cas ntshe wb tsug quas nyog txiv pwm nyuaj mus txog li ntua kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tom no. Tos ua wb txhua cov mus ntsawj sib nkaus rau kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tos ua nws tes mus quav ncoo tshe kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tom no. Nws txus xav los txus tsis zoo yuav zoo li cas ntshe las yau. Wb tsug uas nyog txiv pwm nyuaj mus txog li ntua kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tos ua wb txhua cov mus ntsawj sib nkaus rau kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tos ua nws tes mus puab txaj yuav ntshe kuv niam kuv txiv tom no. Nws txus xav los txus puab yuav kam na, zoo li cas ntshe las yau. Wb txhua uas txiv pwm nyuaj mus txog li ntua kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tos ua wb txhua yuav cov mus ntsawj sib nkaus rau kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tos ua nws tes mus quav tes kuv niam kuv txiv. Kaj ntug kuv tag kis ntxov ces ntshe os las yau wb rais fij tseb los ntshe kuv niam kuv txiv nws txiv pwm nyuj yuav rais tsis nyob nrog las yau wb rais fij tseb zoo li cas ntshe os las yau wb tsuas uas txiv pwm nyuj mus ntsawj sib nkaus rau kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tos ua nws tes mus quaj npab na. Kaj ntug tag kis ntxov ces las yau wb rais fij qab los ntshe os kuv niam kuv txiv nws txiv pwm nyuj yuav rais tsis nyob nrog las yau lawm wb rais fij qab na. Zoo li cas ntshe las yau wb tsuas uas txiv pwm nyuj mus kawm sib nkaus rau kuv niam kuv txiv Hmoob pum los tos ua lub los mus nkuas txawb na, ntshe yuav tu tas. Kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tos no, neb nkawd tshwm kab kuv txiv pem cov ib los mus ntsuas plawv ho zoo li las yau wb tsuas uas nyog txiv pwm nyuj mus txog li ntua kuv niam kuv txiv Hmoob pum los tos ua wb txhua cov mus kawg li nkaus rau kuv niam kuv txiv Hmoob pum tos ua lub los mus nkuas kiag zoo li ntshe yuav tu tas. Kuv niam kuv txiv Hmoob pum tos no, neb nkawd tshwm kab kuv txiv txias cov ib los mus ntsuas siab no thiaj yuav lias neb npawg Phoom Yaig los kwv ib sim luaj no na. Nej hais li no yom, nej yuav tau hais ib zaj no rau qhov tias kom niam thiab txiv thiab nkawm tswj kab kav xwm ntawd nws ho paub hais tias yog yus coj txiv pwj nyug coj mus xaus tshoob xaus kos yom, ces nws yuav tig tsis tau rov qab los lawm. Thaum kaj ntug tag kis ces wb ob tug kiag tias txiv Tuam Meej thiab txiv Lwm Meej yuav rais fi qab yom, Nkauj Nyab Nraug Vawg yuav rais fi, Nkauj Nyab Tub Roog nws yuav rais los fi qab los ntshe txiv pwj nyug yuav rais tsis tau los fi qab lawm yom. Es yuav tau hais zaj no seb niam txiv nws ho puas yuav kam los yog tias nws puas yuav pub, nws yeej txaus siab muab txiv pwj nyug mus xaus tshoob xaus kos los nws yeej kam zoo zoo mus xaus tshoob xaus kos yom. Es yuav tau hais li ntawd seb kom nws ho paub tias coj mus xaus tshoob xaus kos tsis yog coj mus siv no yom. Txawm koj tsis hais no ces lawv niam thiab txiv nws yuav xav tias tej zaum yog yus coj mus ua dab tsi ho tsis qhia li thiab no ces koj yuav tau hais zaj no na. Ces ua ntej no yom, tas no lawm thov leej twg ho nyiam thiab no los thov pab txhawb nqa yom, pab kom like kom share thiab pab tiv tam thiab na.